tervitust , on neljapäev , 14. oktoober ja eetris on Tallinna uudised . elektritõukeratta ning rendiautoga liikumist soovitakse reguleerida alkoluku või reaktsioonikiiruse testiga . me kindlasti kaalume kõiki võimalusi , mis aitavad ohutust ja turvalisust parandada . alkoluk on üks nendest asjadest , mis on meie pikas nimekirjas võimalikest meetmetest . pimedate ööde filmifestival saab oma pargi . täna istutati sinna ka esimene puu . pillakas on nagu selline , kes üsna hästi sümboliseerib ikkagi seda , kes me nagu oleme olnud ja mis me oleme pidanud läbi elama , et siia tänasesse päeva välja tulla . elektri hinna tõusust on lühikese ajaga saanud oluline riikliku tähtsusega probleem , mis puudutab kõiki eestimaalasi . valitsus soovib elektrienergia hinnatõusu leevendamiseks langetada ajutiselt elektri võrgutasu poole võrra . meie elu ja hakkamasaamist mõjutab üha enam elektri hind , mis stabiilselt tõuseb ja mis eilegi tegi rekordi . suvilas oli mul sama , mis aga praegu kodus elektriarvet veel ei ole saanud . Et olukorda tarbijate jaoks leevendada , soovib valitsus energia hinnašoki lühiajaliseks leevendamiseks kompenseerida tarbijatele võrgutasu ja toetada vähese sissetulekuga inimesi . tuleb vaadata ka tervikpilti ehk et kõiki tarbijaid , aga ka mitte ainult tarbijaid , vaid ettevõtteid , sest et ka ettevõtete kõrgemad elektriarved jõuavad lõpuks meie kõigi ehk tavatarbijate rahakotini , nii et ma arvan , kaks suunda , üks on need , kes on kõige rohkem hädas ja teise suund siis ühiskond tervikuna . kui aga stabiilselt suurenevate elektriarvete maksmine hakkab väiksema sissetulekuga inimestel üle jõu käima , pöördutakse esimeses järjekorras linna poole . loomulikult ka linn peab tulema appi , nii palju kui on see võimalik , aga tuleb aru saada , et elektri hinna reguleerimine ei sõltu omavalitsustest ja omavalitsuse võimalused on väga piiratud . ehk siis me ootame ikkagi valitsuse poolt otsuseid , mis annavad toetust tegelikult iga Eesti inimesele . rekordeid lööva elektri hinna tingimustes aitab kütteperioodil väiksem võrguteenuse arve hinnatõusu mõnevõrra leevendada . tulevikku vaadates on vaja aga ka pikemaajalisi otsuseid , mis aitaksid hinnatõusuga hakkama saada . elektritõukerataste ja autorendifirma Bolt soovib elektritõukeratta ning rendiautoga liikumist reguleerida alkoluku või reaktsioonikiiruse testiga . see aitaks piirata purjus peaga liiklusvahendite kasutust ning loodetavasti vähendaks tulevikus ka raskete õnnetuste hulka . möödunud hooajaks võeti elektritõukerataste ohutuma liiklemise nimel vastu rida seadusi , kuid ka need pole soovitud tulemusi toonud ning õnnetusi juhtub nendega endiselt palju . kas teil on kunagi tekkinud ohtlikku olukorda tänaval elektritõukeratastega seoses ? nii palju küll , et eile pidin alla jääma . tagant külje pealt sõitisin meeletu tempoga mööda , nii et ripsas kergelt . et üle 15 km/h ei tohiks küll ka tõukerattakiirus olla . no ma ise sõidan üldiselt rahulikult , aga ma olen näinud küll , kuidas inimesed sõidavad väga kiiresti nendega . kiirabijuhi Raul Adlase sõnul sai Tallinna kiirabi septembrikuu jooksul 33 väljakutset tõukerattaga seotud õnnetuspaikadesse . oktoobri jooksul on registreeritud juba 8 juhtumit . ratta pealt kõige tüüpilisem trauma on rangluu murd ehk inimene kukub siis õla peale , nii et ta ei saa sest kätte ette panna . loomulikult rindkere põlutused ja roided ka . Bolt töötab hetkel välja lahendusi kasutaja alkoholijoobe testimiseks ning arutlusel on ka kiirusepiirangu alandamine või aeglaste tsoonide lisamine . selle kiirusepiiranguga on küll nüüd niimoodi , et nad peavad ju sõitma , näiteks kui nad kõnniteel juhtuvad sõitma , siis nad peavad sõitma sama kiirusega , millega inimene kõnnib tänaval , aga no tihti enamus kordi nad seda ei tee kindlasti . nii et siit võiksid teha järelduse , et võiks see kiirus veel allpool olla . lisaks elektritõukeratastele murekohaks ka rendiautod . mõni nädal tagasi põhjustasid joobes juhid Bolt Drive rendiautoga 24 tunni jooksul 2 õnnetust , neist ühe tagajärjel hukkus inimene . see on pannud ühiskonna arutlema , kuidas tõkestada purjus inimeste rendiauto kasutamist . üheks lahenduseks pakub Bolt reaktsioonikiiruse testi . auto või siis ka tõukeratta puhul , mõlema puhul on teenuse kasutamiseks on vajalik mobiiltelefon . mobiiltelefonil on võimalik teha selline reaktsioonimäng . pead tegema piisavalt kiiresti teatud liigutusi , nii nagu ekraanil juhend ette näeb ja kui need saavad tehtud , siis reageerid piisavalt hästi ja saad asuda liiklusesse . kaalutakse ka alkoluku kasutuselevõttu , kuid mitmed küsimused on veel lahendamata , nagu alkolukkude otsikute vahetamine Covidi ajastul . Kalev
Kalevi spordistaadion sai rekonstrueerimistöödeks täiendava finantseeringu. Ehitustööde kallinemise tõttu otsustasid Tallinna linn koos kultuuriministeeriumiga eraldada Kalevi spordistaadioni ehituse lõpule viimiseks täiendavalt 306 000 eurot. Esialgse lepingu kohaselt pidi Tallinna linn Kalevi spordistaadioni rekonstrueerimist kokku toetama ligi 3 miljoni euroga. Hiljuti selgus, et ehituse hind on tõusnud ning tööd muutuvad kallimaks. Nii linn kui ka kultuuriministeerium eraldavad lisatööde tarbeks veel 153 000 eurot. Ma arvan, et riik üksi ei oleks sellise suure investeeringuga suutnud toetada, et selles mõttes jah, linnast oli äärmiselt suur kasu. Lisatööd hõlmavad hooldustehnikat gaasilahendust, mis on eelkõige seotud tuletorniga ja automaatset kaitsesüsteemi. Lisatööd peaksid siis valmis saama järgmise aasta, hiljemalt järgmise aasta juuni lõpuks ja siis me võime öelda, et põhimõtteliselt need etapid, milles me kokku leppisime kolmepoolselt, saavad ka tehtud. Tegu on tõesti Tallinna kui mitte kõige tähtsama, siis ühe tähtsamad staadionitest koos näiteks Kadrioru staadioniga ja loomulikult Lilleküla staadioniga. Septembri ja oktoobri seisuga on Kalevi keskstaadionile paigaldatud peaareeni klapptoolid, välisperimeetrit kaitsev piire, soetatud esmane spordivarustus ja valminud spordimaja esimene etapp. Tegelikult staadionit vaadates siis on valmis ka kommunikatsioonid staadioni all, uus muru ja rajakatte aluskiht on maas, nii et sport on õige lähedal sellele, et saaks alustada tegevust, aga samuti on saanud oma täis kõrguse tuletorn, mis muidugi vajab veel viimistlust, et ta lõplikus uhkuses oleks valmis, aga üldjoontes ja töö käib veel praegu asfalteerimise kallal, mis on siis hiljem ka linnarahva kergliiklusteedeks. Praeguste plaanide kohaselt peaksid kõik graafikujärgsed tööd koos lisatöödega valmima tuleva aasta 30. juuniks. Reedest pühapäevani 15. ja 16. oktoobril kell 12-20 ja pühapäeval 17. oktoobril kell 9-20 saab Tallinna elanikust valija oma hääle anda vabalt valitud valimisjaoskonnas oma linnaosas. Valija ei ole seotud ühe kindla jaoskonnaga, vaid võib hääletada ükskõik millises oma valimisringkonna ehk linnaosa jaoskonnas. Kokku on avatud 95 valimisjaoskonda. Enamik neist asub kohtades, kus on valimisjaoskonnad olnud ka varasematel valimistel. Valimisjaoskondade nimekiri on leitav tallinn.ee veebilehelt. E-hääletamine lõpeb 16. oktoobril. Kes ei saa kohalikel valimistel tervislikul või mõnel muul mõjuval põhjusel jaoskonnas hääletada, võib valimiskasti endale Tallinnas linnaosa valitsuse kaudu koju tellida. Hääletuskasti saab koju tellida, kui valija asub samas linnaosas, kus on tema elukoht rahvastikuregistri järgi. Taotlemiseks tuleks aegsasti linnaosa valitsusele esitada kirjalik taotlus või helistada. Kirjalik taotlus peab linnaosa valitsusse jõudma hiljemalt 17. oktoobril kella 14. Alates sellest nädalast on kõigil üle 65-aastastel inimestel, hooldekodude elanikel ning tervishoiu, sotsiaal- ja haridustöötajatel võimalik saada COVID-19 vaktsiini tõhustusdoosi. COVID-19 vaktsiini tõhustusdoose pakutakse nii perearsti keskustes kui ka vaktsineerimispunktides. Aja broneerimiseks tuleb võtta ühendust oma perearstiga. Tõhustusdoosi on võimalik saada ka kõigis eelregistreerimata vaktsineerimispunktides. Täna istutati esimene puu pimedate ööde filmifestivali parki, mille asukoht saab olema Paljassaare poolsaarel tulevase Tallinna filmilinnaku kõrval. Parki rajamise algusega tähistab filmifestival 25. sünnipäeva. Tulevane Pöffi park näeb praegu välja üsna stalkerlik, nagu filmitegijad ise ütlevad. Esimene puu, aga mis mulda sai pandud, on pihlakas. Sama visa nagu pimedate ööde filmifestivalgi, mis tähistab täna või juba 25. sünnipäeva. Aga ta on siuke visa inga ja paindub ja kasvab ja nii kergesti välja ei sure ja sügisel on kaua punetab ja toidab linda. Eks see Pöffi Eesti film on ka, nagu see tema eksistents on olnud kogu aeg selline visa võilil oleks pinnud olla veel teine sümbol. Pargi asukoht on tulevase Tallinna filmilinnaku kõrval linna maal. Pühendatud saab park olema inimestele, kes on annud olulise panuse filmikunsti ja Pöffi arengusse. Siin saab olema siis ka selline meie nii nimetatud kuulsuste allee, kus on siis enne kõike meie elutööpreemia laureaadid
ja muidu toredad inimesed, kuulsad inimesed, kes on panustanud maailma filmikunsti, Eesti filmikunsti. Et kindlasti saab olema siin oma nurk, kus on siis PÖFFi toetajad. Kindlasti saab olema oma nurk, kus on ütleme, Eesti film ja Eesti kultuur. Kõrvalkrunt ootab Tallinna filmilinnaku ehituse algust. Esialgse senaariumi järgi peaks see aset leidma juba järgmisel aastal. Ajaliselt ma kuupäeva ei oska praegu öelda, aga eile me käisime oma projekti Kultuurkapitali nõukogule tutvustamas koos ülejäänud 4 projektiga, kes sinna tähtsate kultuuriobjekti nimistusse valiti. Ja eks nad nüüd selle pealt siis hakkavad oma atra seadma, ma kujutan, et noh, nii meile vähemalt öeldi, et peavad nõudnud edasi, mis saab. Järgmine puu PÖFFi park ja ka istutatakse Pimedat ööde filmifestivali ajal novembris. Miks on nii, et just mustad kassid kipuvad varjupaikadesse teistest kauemaks jääma? On selle taga ebausk või hoopis mõni muu huvitav põhjus? Igatahes on oktoober traditsiooniliselt musta kassi kuu ning sellel ajal tunnevad inimesed mustade kasside vastu märgatavalt suuremat huvi. Juba 8. aastat tähistab varjupaikade MTÜ oktoobris mustakassi kuud. Terve kuu vältel saab Tallinna loomade varjupaigast mustakassi koju viia tavapärase 35 euro asemel vaid 1 euroga. Tegelikult see on meil kõige edukamaks kampaaniaks osutunud, et see pälvib alati hästi palju tähelepanu. See ongi tegelikult ka teadlikkuse tõstmise kampaania, nii et kindlasti mõjub inimestele, et meil on hästi hea meel, et inimesed märkavad ka neid armsaid musti ja mustvalgeid kassikesi. Mullu läks Tallinna loomade varjupaigast oktoobrikuus koju 86 musta kassi. Selle aasta oktoobris on uue kodu leidnud juba 30 kiisut. Kampaania toimib, kuid siiski on mustadel kassidel reeglina raskem kodu leida. Üks teema, mis mustadele kassidele liiga teeb, on meie tänapäevane sotsiaalmeedia. Mustkass ei jää pildile hästi, see nõuab erilisi oskusi, et teda pildistada ja siis tundubki nagu, et no nii palju ikkagi neid laike ja see nunnumeeter ei löö lakke kui teiste värbuste puhul. Kas mustakassi ebapopulaarsuse taga võib peituda ka ebausk? Öeldakse ju, et kui mustkass teed ületab, on see märk peagi saabuvast ebaõnnest. Heidi jaoks, kes oma kiisu pesaleidjast võttis, on mustkass aga just hea õnne sümboliks. Ta on selline ilusa hingega kaaslane mul siin pigem. Mul oli mingi kinnis idee, et ma tahan musta kassi endale. Ja siis ma vaatasin kodulehel ringi natukene ja siis neil on seal pildid kassidest. Ja kui ma tema pilti nägin, siis ei olnudki enam mingit küsimust. Ja nüüd on aeg üle vaadata 3 päeva ilmaprognoos Tallinnas. Ööl vastu reedet pilvisus tiheneb, pärast keskööd sajab vihma. Puhub valdavalt lõunatuul 6-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 3-6 kraadi. Reede päeval on pilvesilm, vahete vahel sajab vihma, pärast lõunal on sadu tihedam. Puhub lõuna ja edelatuul, õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Ööl vastu laupäeva pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus on väike, puhub edele ja lääne tuul 6-10, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 2-5 kraadi. Laupäeva päeval on vahelduva pilvisusega ilm, pärast lõunal sajab hoovihma, puhub edele ja lääne tuul 8-13, puhanguti 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-10 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma, puhub edele ja lääne tuul 6-10, puhanguti 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Pühapäeva päeval on vahelduva pilvisusega ilm, võib hoovihma sadada, puhub lääne ja loode tuul 7-12, puhanguti 17 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud. Kohtumiseni taas homme samal ajal. Ilusat õhtu jätku!